Bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم ان شاء الله غنكملوا la deuxième partie في les alcènes. كنا بدينا بال la préparation des alcènes. قلنا on peut préparer un alcène à partir d'un alcane ou bien un alcool tertiaire ou bien un alcène. دابا غنشوفوا، كنا شفناهم في la vidéo اللي من قبل، دابا غنشوفوا la réactivité des alcènes. Alors عندنا يعني كيفاش كيتفاعل هاد l'alcène هذا، comment il peut réagir. هاد l'alcène ديالنا تيتحول ل nucléophile. هاد la double liaison كتولي بحال nucléophile، كت attaquer les sites électrophiles. هادي كتسمى ال première étape اللي غندرسو، كتكون l'addition. هادي la première partie اللي هي l'addition. L'addition هي فاش كتكون عندنا une double liaison، من بعد la réaction كتولي une simple liaison. هي العكس ديال l'élimination. L'élimination كتكون عندنا une simple liaison وكتولي double liaison، كنا شفناها في la vidéo اللي من قبل. Alors غندرسو la première partie اللي هي l'addition، من بعد غنشرح لكم l'oxydation des alcènes. Le premier cas ديالنا هو عندنا واحد l'alcène كنديرو l'attaque ب l'hydrogène، وديما قلنا l'hydrogène كيكون معاه واحد ال catalyseur، ما تيكونش بوحدو. Alors يعني ال H2، كتكون عندنا H H، donc واحد le H واحد هيدروجين كي attaquer هاد le carbone و l'autre hydrogène كي attaquer l'autre carbone، كيولي عندنا alcane. D'accord، عندنا من l'alcène ولا عندنا alcane ب l'addition، كيما شفنا هنايا عندنا la double liaison ولات simple liaison. غادي نشوفو le deuxième cas. عندنا واحد l'alcène درنا له l'attaque بواحد l'hydracide. L'hydracide هو فاش تيكون عندنا واحد l'halogène معاه l'hydrogène، هو l'hydracide. هنا كنديروا واحد la règle de Markovnikov، خاصكم تعقلوا عليها مزيان. اشنو كيقول هاد ماركوفنيكوف؟ هو l'hydrogène، حيت عندنا هنايا deux carbones، ها واحد ها جوج، ديما كنديروا l'attaque لهاد les carbones ديال la double liaison. هاد ال H هذا كي attaquer le carbone le moins substitué او لا le plus hydrogéné. عقلوا عليها، soit تستعمل le moins substitué او لا le plus hydrogéné. Donc هنا عندنا la molécule symétrique، donc واحد le H H غيجي هنا و X غيجي في l'autre côté، ولكن راه ماشي ديما كتكون symétrique. غنعطي واحد l'exemple. Par exemple عندنا CH CH3 CH2. D'accord، عندنا هادو هما les carbones ديال la double liaison. نديرو له l'attaque ب HBr. هنا عندنا HX en général، عوضناها ال X بال brome. Donc درنا l'attaque بال HBr. اشنو كتقول؟ غنطبقوا القاعده ديال ماركونيكوف. اشنو كتقول؟ كتقول بان ال H كي attaquer le carbone le moins substitué. هانتوما كتجيو les carbones ديال la double liaison، هذا هو le moins substitué، عنده H وعنده H، هذا عنده ال H وعنده هذا عنده غير ال H. D'accord، donc اولا le plus hydrogéné. الا ما فهمتوهاش بال moins substitué، ديروا le plus hydrogéné. هذا الكربون هذا كاينين فيه جوج ديال l'hydrogène، هذا فيه غير واحد. Donc ال H كي attaquer le carbone le plus hydrogéné وال brome كي attaquer l'autre carbone. Donc هنا كيجي ال H، هنا كيجي le Br، كما كتشوفوا هنايا l'attaque بالاسهم. انا كنت كندير واحد la méthode واحده اخرى اللي هي ديال les effets inductifs. كنقول بان هذا عنده l'effet inductif كبير حيتاش عنده plus i ديال هذا، هذا عنده plus i غير ديال l'hydrogène. Donc هذا غيكون chargé positivement وهذا غيكون chargé négativement. كندير l'électronégativité اولا ال polarisation، هذا كي م chargé positivement وهذا م chargé négativement. Donc le H غي attaquer le moins و le moins غي attaquer، وهنا le moins ديال Br غي attaquer le site. يعني ديما le plus كي attaquer le moins و le moins كي attaquer le plus. يعني ممكن تحفظوها بهاد la façon هادي وممكن ديروا la polarisation. الا كنتو فاهمين مزيان ال polarisation، les effets inductifs، طبقوها. الا ما كنتوش فاهمين les effets inductifs، غادي تطبقوا هاد القاعده ديال ماركونيكوف، هي راه بحال بحال. كتمشي ديما ال H كي attaquer le moins substitué او le plus hydrogéné. كتاخذ الكربون ديال la double liaison، كتشوف اين هو le plus hydrogéné. هاد الكربون هذا، نتوما كتشوفوا هاد الكربون هذا فيه جوج ديال l'hydrogène، substitué par deux hydrogènes، هذا فيه واحد l'hydrogène. Donc ال H غي attaquer هاد le site هذا وال Br غيمشي l'autre côté، d'accord؟ كتولي عندنا CH3 CH Br CH3. ها هو ال H، شفتو l'attaque فين دارو؟ هنايا. Donc هنا CH3، هنا ال Br. هذه هي الماركونيكوف. كاينه الا كان عندنا في واحد le cas ديال B2H6، هذا كتكون anti-Markovnikov. دابا غنشوفوها في شي exemple من بعد ان شاء الله. كتكون anti-Marco، يعني le moins كي attaquer le moins و le plus تي attaquer le plus. هذيك anti-Marco، العكس ديال l'opposé ديال ماركو. ولكن دابا في هاد l'exemple هذا عندكم ماركونيكوف، خصكم تفهموها مزيان وردوا ليها البال. كما قلت لكم، هنا كت attaquer يو ال H كي attaquer le moins substitué او لا le plus hydrogéné، هما راه بحال بحال. حفظ وحده فيهم وطبقوها، وإلا كنتو فاهمين مزيان les effets inductifs غادي تشوفينا هو le site اللي كيكون plus و le site اللي تيكون moins وديروا l'attaque، حيتاش le H هنا كياخد ال plus. هاد delta plus هي la charge partielle، حيتاش ال composé او l'atome ديالنا فاش كتكون دايرة liaison مع atome اخرى، la charge ديالها كتكون تتسمى charge partielle، كنرمزو لها بدلتا. اما ملي كتكون بوحدها، مثلا هذيك ال H plus، H plus هذيك la charge libre ديالو، حيت الا فككنا هذا نلقاو H plus Br moins، d'accord؟ Donc كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الماركونيكوف. بالنسبه ل troisième cas، عندنا واحد l'alcène كنديروا l'attaque ب dihalogène. Dihalogène هو اللي فيه جوج ديال ال halogène X X، يعني double halogène، soit ال Br soit ال chlore soit l'iode، وكتكون c'est une trans-addition. يعني حيتاش هنا عندنا les carbones ديال la double liaison، غي واحد ال X غي attaquer هاد le côté، X الاخر غي attaquer هاد le côté، ولكن غادي تكون trans-addition، كتكون anti، واحد كيلصق هنا والاخر في l'autre côté. هادي ce sont des raisons stériques، يعني باش تكون، حيتاش هاد l'halogène عندهم واحد la masse très grande، donc pour assurer la stabilité كنديرو واحد كيكون في هاد le côté، واحد كيكون في هاد le côté، باش تكون la molécule ديالنا stable. ما كنديروهمش la même côté، كنديرو واحد في هاد le côté، واحد في هاد le côté. C'est une trans-addition. عقلو مزيان، الا كان dihalogène كتكون trans-addition باش نحافظوا على التوازن ديال la molécule، حيت هادو عندهم une grande masse هادو، d'accord؟ المهم نتمنى تكونوا فهمتوا بهاد la méthode هادي، وان شاء الله غادي نكملوا على la réactivité ديال les alcènes. غادي نديرو في la vidéo الماجيه غندير l'oxydation ان شاء الله، كتكون بال KMnO4، soit dilué soit concentré. المهم غادي نشوفوا les exemples ونحاولوا نخدموه توا بطريقة مبسطه. واللي ما فهم شي حاجه، كما قلنا من قبل، يخليها في commentaire، ان شاء الله نحاولوا نشرحوها من بعد. Et merci, bon courage.